Sakantikon rimchaksoa ia gitalgipa video-na. Da·alni video ian ong·a. Aba mingsa gata sikpengamo. Ia Balsam bini agangipa gimikko, bini agangipa kattarangko manderang ong·e nikja aro ong·ja ine attack ka·engachim. Iba bini agangiparang ong·a, ong·ade. Ong·chongmota ra·nang. Ong·akosa skienga, aganenga. Ong·jagenchim ong·ode bia aganjachim skijachim, biaba sastroni pakosa aganenga, skienga. Unigimin an·tangde ong·e nikaia. Aro sastroni seakosa biaba poraimina aganengachim. Donga, dongade gimikon Bible-de dongamo. Ianiko nisa biaba kitabniko nisa biaba aganenga. Unigimin ade chakkide aganja. Ong·akon agana ra·nang biaba, Balsam Sangmaba. Niba bia mingsa ku·sik seltagijako bia aganaha. Maina ku·sik seltagijako agana nangjachim, sea nangjachim, bia an·tang skigipa ong·e. Pamong ong·emina. Da·o joljol bini Balsam Sangmani video clips-ko niangnamo. Na Stephen record tekna, angni gurunaba ibani nana. 22,000 dolnangjokna angna. Asak tekna. Mi cha·biberi angana. Angkuni bungana. Nun mauni iba cha·ri una anga cha·ama. Jara burbokna, na·tok be·en cha·gija, matchu be·en cha·gijagipa anga, angni jikma maiko to aganatenga. Asak siltekna rigongo knaenga, ma na·chilo knaenga. Anga nangko sao jagenchim angni jonggipako. Na na·tok be·en cha·gija, matchu be·en cha·gijagipa anga, angni jikma maiko to aganatenga. Asak siltekna rigongo knaenga, ma na·chilo knaenga. Anga nangko sao jagenchim angni jonggipako. Na nangko sao chenga. Na nangko ong·gija kattarangko agana, burbokna. Anga watchongmochong nangko thanao inform ka·gen, na thanao agreement sina nanggen angna. Aro nang baksa Johanba skina nanggen, angko den·a manigimin. Na·song net-ko nikujakon.